Pastors blackmail pastors. All those pastors who are blackmailing pastors, there's a question that I do ask. Are they really? Because they are self-employed. Any pastor that's blackmailing another pastor, it is not employed by God. That person is self-employed for business in the Christendom, to carry the microphone to deceive people. Yes, Papa. There are some people that are hungry in their churches. People don't have transport to go to their churches. You never attend to those cases. Another pastors. So my people, this one, e shock me. Prophet Jeremiah don come with him own o. He don come back with him own. Guys, you know say when people dey attack am, you know say e no dey talk since, you know. E no dey talk. When he tell Pastor Abel Damina say he don touch the lion's tail, you know, a lot of people don dey talk say no be today dey make that statement. That one na his slangs, as a matter of fact, you know. And guys, today, I know this video so, na today video so. So, you know, today Wednesday, Wednesday now I mean, Wednesday, when I mean Wednesday, I think na 21st be today of August 2024. So Prophet Jeremiah don post. He tell us say any man of God wey be like say e dey attack another man of God, no be God na employ am o. He say na self-employed. Hey, my people, abeg o, e get wetin make me dey do this video right now. Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin say na God employ am, you understand? God employ am, and I know say as God employ am, people don dey talk for comment section say whether shey as God employ am, God employ am to do wetin? To come dey sell soap, dey sell handkerchief, dey sell miracle apple, carry your twins sharp sharp, pool of Bethesda water. All these things wey e dey sell, whether na God na employ am to dey sell these things, or when God employ you, e mean say you go dey preach the good news to people wey dey unsaved world, for them to be reconciled back to God, because Jesus Christ did not die for just one person. He died for both the Christian and the Muslim. Shey you dey get am? He no die for one particular religion. So Jesus Christ come die for both the righteous and the, sorry, for the unsaved world, you know, for them to be reconciled back to himself. So he need me and you to go do that work. No be just only Prophet Jeremiah, shey you dey get am? But I no see where Jesus Christ take say make we begin go sell the water, even anointing oil. I never buy anointing oil say from church. Instead, if I buy my own, I go go. Pastor must not lay hands on the anointing oil before I know say e dey holy or anything. Even at times when prayers are going on, I pray with my mouth and I anoint myself. I carry my anointing oil, I go. Because I know say when you appear before God, God no dey see, he no dey see all those sins wey una don commit before. Before God, you are holy. When you come to worship him, he no dey see all those things. There are a lot of things wey be say we Christian, you know, we need to read the word of God by ourselves. Make people no start to dey tell us say, you do this, you do that, this and this and that. No, don't let people condemn you if your heart did not condemn you. So, my people, now, back to wetin we dey talk. So, as the matter dey go like this, Prophet Jeremiah don drop video. I wan drop the video, make una watch the video. Make all una let us know, because right now, e don dey shade Pastor Abel Damina. I don tell una before say Prophet Jeremiah always address issues from the altar. Most time, it's either he address the issue from the altar or they carry their own station, their radio station or news outlet, you know, for them to interview am, you know, or he go sit down for a parlor, begin address those issues. Me before, I expect this whole thing say Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin no dey satisfied with wetin he reply Pastor Abel Damina. I know say he no dey satisfied. But one thing about Abel Damina, somebody go dey ask say, why this man dey come for men of God? If your house no dey clean, you need to clean am. You dey understand? This man don tell us say this thing na wetin im dey do before, but e look am, e dey empty. You know, if you get conscience when you dey serve God, if you no dey serve God the way you suppose serve God in your own capacity, na sin. So if you dey serve God and you know say you fit do this thing more than the way you dey do am, and you dey withhold that thing, e no dey good. So Pastor Damina know say with all the money wey dem dey collect from members, still, e still dey empty. You understand? And e need a change. And God change am today. Why? Because he's willingly to be changed. Some men of God, they will still stay inside their sin. They do things wey be say they believe say since nobody dey see them, so since nobody know wetin dem dey do, therefore they'll continue to dey do am. But no problem. On the day when Christ go come, we go see people wey go make am. Shey you dey get am so? I say that day go dey funny. E go dey funny. Anyway, guys, make I put the video, make una see wetin Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin, how e take shade Pastor Damina. I know say Pastor Damina go reply. Make una wait for the reply. This one, e give am woto woto. No be say dem talk. I dey tell you, make I put the video, make una watch. I go see una for my next video. Thank you so much for watching. No forget to like and subscribe to my channel. If today na your first time you dey come across my channel, I appreciate you. God bless you. Make una watch, tell us wetin be your thought. I go see una again. Una bye bye. Anytime I see Senior Prophet T.B. Joshua, his memory is not forgotten. Yes, sir. When he enter into picture, anytime you see picture like this, I learn from him. He don't want any story. If you do like this, story to tell. Yes, Papa. You love me, stay your own. I stay my own. Wisdom. Because of the world today. In those days, Martha, Mary were sitting on top of the lap of Jesus Christ. There was no story. Yes, Papa. But nowadays, no matter I love you, you come and sit down on top. Somebody say, "Wahala, wahala, wahala." Wahala, wahala, wahala. We give the season what the season needed. Pastors blackmail pastors. All those pastors who are blackmailing pastors, there's a question that I do ask. Are they really? Because they are self-employed. Any pastor that's blackmailing another pastor, it is not employed by God. That person is self-employed for business in the Christendom, to carry the microphone to deceive people. Yes, Papa. Because the Bible says we have only one judge, and his name is Jesus Christ. Yes, sir. There are some people that are hungry in their churches. People don't have transport to go to their churches. You never attend to those cases. Another pastors, it become your problem. That pastor is a self-employed pastor, not employed by God. I hear you, sir. The pastor that employed by God, they are so busy. No time to address another case. I hear you, sir. Let me tell you, when you look at you, when they check you, your business, people are buying from here, buying from here, buying from here, because that person that who is selling has no time Yes. to now criticize. Yes, Papa. The sister that who cannot sell there say, "You are using medicine." Let me tell you, the sister has gone to somewhere that where she received her destiny and her dream of life. A prayer was made for her. Yes, Papa. There are things that you need to use wisdom to now to protect yourself. I hear you, Papa. Tell your neighbor, "Use wisdom." Use wisdom. Hey!